Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 4, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Yêsu Khua bă kơ Jua Adai glaĭ mơ̆ng ia Yôrdan. Jua Adai ba Ñu nao amăng anih hông kơdông, añ kơ yang sat plư kơpah 40 hrơi. Amăng dŭm hrơi anŭn, Ñu ƀu ƀơ̆ng hơget ôh. Laih dŭm hrơi anŭn, Ñu rơpa tian yơh. Anŭn yang sat mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo čih laih: Mơnuih ƀu hơdip yua mơ̆ng anŏ ƀơ̆ng đôč ôh. Laih anŭn, yang sat ba đĭ Yêsu Khua pơ dlông amăng 1 mơnit, pơƀuh kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah. Hăng yang sat laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo amra brơi kơ Ih djŏp kơdrưh anŭn, tŏm tơlơi ư-ang ƀing gơñu, yua kơ arăng jao laih ƀing gơñu kơ kâo. Kâo brơi kơ hlơi tui kâo kiăng. Plă ih kơkuh kuai kơ kâo, abih tơlơi anŭn jing kơ ih yơh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih: Ŏng amra kơkuh kuai kơ Khua Yang Adai, Khua Adai ŏng, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Laih anŭn yang sat ba Yêsu Khua truh pơ Yêrusalem, pioh Ñu ƀơi gor bơbŭng sang hơduah, hăng laĭ kơ Ñu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ mơ̆ng anai truh pơ gah ala adih. Kơyuadah hmâo čih laih: Yua kơ ih, Ñu amra pơtăn kơ ƀing yang hiam pơgang ih, hăng gơñu amra pŭ đĭ ih ƀơi tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo laĭ laih: Ŏng anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Laih yang sat pơgiŏng abih anŏ plư, ñu lui Yêsu Khua tơdang. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi thŭn C. Bơyan 40 hrơi jing ta mă tŭ mơ̆ng boh bia Latin phŭn ñu. Amăng tơlơi Latin arăng laĭ quadragesima, či laĭ 40 hrơi. Tơlơi anai ñu pơkĕ hrŏm hăng lu tơlơi laĭ anŭn 40 amăng hră hiăp Adai. Anŭn yơh ta hmư̆ amăng Tơlơi Mơak Klă hrơi anai, Yêsu Khua Jua Adai ba Ñu nao amăng anih hông kơdông, añ kơ yang sat plư kơplah 40 hrơi. Anŭn, sa. Anŭn yơh ta thâo krăn mơ̆n, amăng khul jơnum anŭn. Hmâo yua lu wơ̆t anŭn, 40 hrơi tui anŭn mơ̆n. Tơlơi 40 hrơi anai yơh, kah hăng pơhơdơr kơ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn, kah hăng anŏ 400 thŭn ƀing Israel dŏ ngă hlŭn pơ čar Êgupti. Pơhơdơr dơ̆ng 40 thŭn ñu rơbat hyu amăng tơdron ƀlĕč kiăng kơ nao pơ čar, pơ lŏn ƀuăn. Pơhơdơr kơ ƀing ta mơ̆n mơ̆ tŭ kah hăng anŏ 40 hrơi ơi Môsê dŏ ƀơi čư̆ Sinai hăng hmư̆ Khua Adai pơtô brơi. Pơhơdơr dơ̆ng mơ̆ tŭ kah hăng anŏ 40 hrơi ia lip. Kah hăng rao brơi lŏn tơnah ta. Yua kơ lu tơlơi soh sat. Yua anŭn yơh, amăng tơlơi Jrai ta anŭn. Yua mơ̆ng boh bia phŭn ñu Quadragesima tui anŭn. Yua anŭn ta lĕ mơ̆n bơyan 40 hrơi. Anŭn, kăn kơ amăng tơlơi Yuan arăng lĕ mùa chay. Yua kơ tơlơi ư anh anŭn. Mùa chay. Lĕ dơ̆ng, bơyan 40 hrơi. Anŭn, Yuan ñu lĕ mùa chay anŭn, yua kơ amăng 40 hrơi Yêsu Khua dŏ ƀơi anih hông kơdông anai, ñu ƀu ƀơ̆ng hơget hơget lơi. Ñu kơnơ̆ng kơ iâu laĭ đôč. Yua anŭn yơh iâu laĭ hăng ư anh, ñu nao hrŏm. Anŭn yơh, samơ̆ anŏ lĕ dơ̆ng anŏ ta pơphŭn bơyan 40 hrơi anai, amăng hrơi ta pik ƀâo ƀơi akŏ ta. Pơƀuh ta wơ̆t glaĭ. Lơm ta tŭ pik hơbâo ƀơi akŏ anŭn, pô pik ƀơi ta, pik kơ ta anŭn, ñu laĭ wơ̆t glaĭ bĕ. Anŭn ta juăt laĭ mơ̆n kơhma̱l bĕ. Samơ̆ boh bia phŭn ñu amăng tơlơi Hilas lĕ metanoia, či laĭ wơ̆t glaĭ. Yua anŭn yơh ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Jing bơyan ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Anŭn yơh anŭn, anŭn amăng tơlơi Jrai ta, ta ƀu laĭ ta bơyan kơhma̱l. Samơ̆ anŭn ta laĭ anŭn bơyan 40 hrơi. Kiăng kơ nao hrŏm hăng boh bia phŭn ñu, hăng dŭm mơta tơlơi 40 hrơi amăng hră hiăp Adai. Anŭn. Tơlơi anŭn ta pơblah hăng yang sat. Tơlơi anai anŭn, hmâo yang sat pơblah hăng ta nanao rĭm hrơi. Samơ̆ tơlơi anai anŭn, rơnŭk anai, arăng laĭ anŭn ƀu hmâo yang hiam ƀu hmâo lơi, yang sat ƀu hmâo lơi. Yua anŭn yơh ta wơr bĭt. Ta wơr bĭt yang sat. Anŭn yơh tơlơi yang sat ñu tlao hŏk. Yua kơ ta wơr bĭt ñu. Ta ƀu pơgang mă ta pô dơ̆ng tah. Samơ̆ ñu blah ta nanao. Ñu plư ta nanao. Ñu plư ta amăng dŭm mơta ta lăng hiam. Ñu plư ta amăng dŭm mơta ta lăng mơak. Ñu plư ta amăng dŭm mơta ta lăng sơman. Anŭn. Jai sơlai ta anŭn ƀu kơđiăng ôh. Sơlai ta wơr bĭt yang sat. Samơ̆ kiăng kơ blah yang sat, ta tui Yêsu Khua kah ta mơ̆ dưi. Ta ƀu mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua ta ƀu dưi ôh ta. Mơnuih ta ƀu dưi ôh. Kar hăng anŭn ơi Paulô ñu laĭ amăng hră Êphêsô, črăn 5 anŭn laĭ anŭn, ƀing ta anai pơblah ƀu djơ̆ hăng mơnuih mơnam ôh. Biă dah hăng yang sat. Ñu dŏ hăng ngŏ dih truh pơ gah ala anai. Ñu dŏ dŭm dar ta. Kar hăng ơi Pêtrô laĭ amăng hră ñu. Yang sat kar hăng rơmung, greng, lua, hyu mă ƀơ̆ng ta. Tui anŭn, tơdah ta ƀu blah glaĭ yang sat, ta ƀu kơdŏng glaĭ hăng ñu, jing ta lŭp kơ ñu. Ñu dưi ñu kơ ta. Samơ̆ kiăng kơ kar hăng kâo laĭ, kiăng kơ dưi anŏ ta kơ yang sat, ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua kah. Ta tui Yêsu Khua. Tui Yêsu Khua amăng tơlơi ñu kơdŏng glaĭ hăng yang sat. Ñu djă kơjăp hră hiăp Adai. Hiăp Adai kar hăng ơi Paulô čih amăng hră Êphêsô mơ̆n. Hiăp Adai jing đao Jua Adai kiăng kơ blah glaĭ yang sat. Ta mŭt hrŏm, ta tui Yêsu Khua amăng tơlơi ñu iâu laĭ. Iâu laĭ či laĭ ñu mŭt hrŏm hăng Ama Adai nanao. Tui anŭn, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi iâu laĭ, ƀu dưi ta ôh, ta ƀu dưi ôh. Kar hăng Yêsu Khua laĭ, yang sat kơnơ̆ng kơ ta kơnơ̆ng kơ dưi lơ̆m ta iâu laĭ hăng ư-añ mơ̆n. Ƀu mơ̆ hưp ham ôh amăng djŏp mơta. Tui anŭn yơh, bơyan 40 hrơi. Či laĭ bơyan ta tui Yêsu Khua. Wơ̆t glaĭ hăng Yêsu Khua. Bơyan ta blah glaĭ yang sat. Tui anŭn. Anŭn rơkâo Yêsu Khua brơi ƀing ta hơdơr kơ Yêsu Khua nanao, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua nanao, tui Yêsu Khua nanao, brơi Yêsu Khua ngă khua ta, ƀu brơi ôh yang sat ngă khua ta. Tui anŭn kah ta mơ̆ dưi jing tlaih. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.